Disgusting on so many levels. Say na grandmother go fit do this kind thing to pikin. Hello there, my beautiful people. How una dey? I hope una dey fine. Yes, I'm back again with another video. With the title, you know what you're about to watch. This video is not funny at all. Very, very annoying video. If you are new here, don't forget to hit that red subscribe button. Give this video a thumbs up if you like, and thumbs down if you hate am. Me, I hate this video. Wallahi. Now, I will put the video there for una to watch first. Na Igbo version, but no worry. If you come back, if you watch the video finish, I go explain everything on this video, and I go tell you now wetin I think. Onye were amụ ya tie m n'ike. Onye were amụ ya tie gị n'ike? Ee. Brother anọ. Eh? Ee. Ugboro ole ka o megoro gị? Every day, every day. Every day, every day. And mma gị anụ ama. Mma, grandmother gị ma. Emechiri ya aka. Ka ị na-emechiri ya aka, madam. Hapụ ya ka o kwuo okwu eso. M na-apịa gị ya na. Ya na grandmother gị ama kwa ya? Yeah. Ọ ma na ọ na-eme ya. Yeah. Kedu nke si na ọ ya mma gị 15 ka o use gị? Ma ọrụ m ma egwu egwu. Ke mbọsị o use gị ya? Nya. Nya. Ka ebe mma gị nọ? Mma mụta gị ka ebe ọ nọ? Ọ nọ Lagos. Ọ nọ Lagos. Grandmother gị wee were gị na-eme ihe dị ya mma. Madam, di anyị, ị bụ Calabar man. You're a Calabar man. What is your name? My name is Miracle. Eh? Miracle. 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 You see what this young girl is saying? How old are you? 7 years. Eh? 7 years old. 7 years old. Kedu ihe, ka ebe, ke Okay, first off, make I do explanation. This pikin wey una see for here so na 7 years old. She dey live with her grandmother. And then the pikin mama dey stay for Lagos. Then the pikin mama leave the pikin with a grandma. That is her own mother. Make dem dey stay. I no know how situation be with the pikin mama. Whether things no dey well with the pikin mama. That's why she leave the pikin for the grandma. Or she dey do her own for Lagos. Like, I don't know. Now, this pikin grandma now, so I don't know how again situation be for their house, whether they dey feed well, whether they no dey feed well, but be like people start to dey do the pikin bad bad things for compound. Apart from that, grandma dey aware, grandma no do anything about am. Somebody come come talk to grandma, give grandma 15, and grandma send this pikin go. So basically, grandma go auction or option this small girl, 7 years old, to anybody wey go fit pay. You get low, low, low show. Make I put am like that. Like, I'm picking my words carefully. The video sef, I don remove some gruesome stuff from the video. Okay, because of children online protection. The thing dey disgusting. Now this person, this man wey dey corner, be like the man come yesterday to pay for the service last night, and the pikin confirm say the last time wey dem do am na last night. So when somebody don pay the grandma 15, maybe wetin the pikin no know be say grandma come dey take money every time, because the pikin complain say na every day, every day na dem dey do am bad bad thing. So basically, it's like grandma now don dey take money every day, every day, or anytime wey customer come, go take money, and then the pikin go hear am. The way the pikin dey even dey talk, you go know say the pikin don tire for life. Anything wey wan sup, make e sup. She no dey fear again. She no dey, you know say some kind children dey wey e be like say people go dey there to help you sef, you no go fit still talk because fear of wetin the person go do you go dey for their body. But the way this pikin dey talk, una go know say the fear don comot for im body. The respect probably wey e get for the grandma, everything, e don comot. As e dey like that so, this pikin, see, dem go hold this pikin well. Children like this, no be their fault o, but dem no dey end up well. Both angry, both annoyance, both everything wey she go don pass through in the hands of adults for this her small age. All those things no go fit be wetin go just pew comot for her head. The thing must talk inside her head. I no dey talk about this grandma now because I know say they don already dey arrest the grandma with that unlucky Calabar man wey they find with them that day. They don already dey process them for arrest. But when I dey ask say where the mama dey, me I come dey look say come, why Nigeria be like this? So you no get somewhere where they fit carry the pikin go, where the pikin go dey around children, surround herself with positive vibes, go school, be like pikin. No place like that dey for Nigeria. Because like this now, so how guaranteed una be, una dey sure say the mama no know wetin dey sup? Una sure say mother of this pikin no know say the grandma dey use am like this? Abi maybe the grandma sef go don turn her own daughter sef to low time olosho. The daughter don born, drop pikin for the mama, e don take off. You don start again with the granddaughter. It's very possible. And if that is the case, taking the pikin to im mama because you dey arrest the grandma is like sending this pikin from fry pan to fire. Oh. I don't know wetin una think. Because I no feel say taking this pikin to im mama, so una go arrest the grandma na best solution. But carrying this pikin to somewhere like where they dey keep children like this, you know, make she surround herself with children, go school. Even though sef all this memory no go comot for her head, but at least she fit make something out of her life. But you take her to her mama now, maybe she fit end up for street. Very, very, very possible. This one, like Nigeria, this is the basic truth. Now, if you come for me, if una want, both top, top actresses, actors of today, their childhood for Nigeria, they very messed up. Maybe 60% out of 100%, 60% of adults for Nigeria, they will get one or two small, small story or bad, bad story to talk about adults wey they dey fiki fiki, they all dey touch them for bad, bad place. The time wey they small, maybe 60% of adults. But now wey we dey, this today life wey we dey, maybe na 90% of children is not even getting any better. All these things are not, e no dey better, e dey worst. E dey worst. Children no safe. Now, at least before e no dey worse like this. That's why I say 60%, because e no dey worse like this. But many adults, if they open their mouth and tell you wetin they pass through when they small, for one face me I face you neighbor hand, or one papa friend, or one mama friend, or one brother friend, if they open their mouth and talk, that's why I say 60% of adults today, the time wey they small, they go through stress then like this from rubbish, rubbish men their hand, men and women, because this thing are two ways. Even boys themselves, then they hear am. Girls, although na girls their own bad pass, but boys definitely they hear am. Children these days, they're not safe, not even for family member too. This is disgusting on so many levels. Say na grandmother go fit do this kind thing to pikin wey never even reach 15. She just be 7 years. Make una drop una comment down below wetin una think. Like, make they just roast this grandma alive. Yeah, I know say I be Lucifer. I go gree that one. I go take that Lucifer name. Like, just barbecue this grandmother. I will see una for my next video. Now, bye bye.